Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô tui anai: Hmâo sa čô mơnuih pơdrŏng čut sum ao thit, mơñam hăng mrĕ ñĕ, ƀơ̆ng huă jơnap rĭm hrơi. Hmâo sa čô rin anăn Lazar, bă kơ kren, dŏ đih ƀơi bah amăng sang pô pơdrŏng. Mơhao mơhom ƀơ̆ng dŭm aru jah lĕ trŭn mơ̆ng grê pô pơdrŏng. Samơ̆ sa ƀing asâo rai liah kren ñu đôč. Pô rin jing djai hĭ hăng ƀing yang hiam ba đĭ pơ tơda ơi Abraham. Pô pơdrŏng djai mơ̆n hăng arăng dơr lui ñu. Amăng dêh atâo, tŏng krah dŭm tơlơi ruă tơnap, ñu angak lăng đĭ, ƀuh mơ̆ng ataih Abraham hăng Lazar ƀơi tơda ñu. Anŭn ñu ur đĭ hăng laĭ: Ơ ama Abraham, pap ñai kơ kâo đa, pơđar bĕ Lazar djru hơjung čơđeng amăng ia hăng pơrơot brơi jơlah kâo, yua kơ kâo dŏ tơnap ruă amăng apui anai. Samơ̆ Abraham laĭ: Ơ ană, ih hơdơr glaĭ bĕ, ih čơkă tŭ laih dŭm anŏ hiam amăng tơlơi hơdip ih. Tui anŭn mơ̆n, Lazar čơkă dŭm tơlơi sat. Tơdah anai, Lazar hmâo tơlơi alum ƀơi anai, hăng ih tơnap ruă yơh. Hloh kơ djŏp mơta, kơplah wah ƀing gơmơi hăng ƀing gih pơsit laih sa thung dơlam, tơl ƀing pô kiăng găn mơ̆ng anai truh pơ gih, gơñu ƀu dưi ôh. Găn mơ̆ng gih truh pơ gơmơi kŏn dưi lơi. Pô pơdrŏng laĭ: Hơnŭn, ơ ama, ih pơđar bĕ Lazar pơ sang ama kâo, yua kơ kâo hmâo rơma čô adơi ayŏng, kiăng kơ Lazar ngă gơ̆ng kơ gơñu, huĭ kơ gơñu trŭn rai mơ̆n amăng anih tơnap anai. Abraham laĭ kơ ñu: Gơñu hmâo laih Môsê tŏm ƀing pô hiăp Adai, gơñu hmư̆ bĕ ƀing anŭn. Pô pơdrŏng laĭ glaĭ: Ơ, ơ ama Abraham, samơ̆ tơdah hmâo sa čô mơ̆ng ƀing djai nao pơ gơñu, gơñu amra wơ̆t glaĭ. Abraham laĭ kơ ñu: Tơdah ƀing gơñu ƀu hmư̆ ôh Môsê tŏm ƀing pô ba hiăp Adai, mă hmâo pô tơgŭ mơ̆ng ƀing djai, gơñu ƀu tui gưt lơi. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 26 thŭn anai, thŭn C. Anŭn Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta hiư̆m thâo hmâo tơlơi mơak. Tơlơi mơak dŏ hrŏm hăng prin tha ta. Laih dơ̆ng tơlơi mơak dŏ hrŏm hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh, hmâo pô pơdrŏng anai, ñu ƀu hmâo anăn ôh, ñu hmâo djŏp mơta, biă dah ƀu hmâo anăn ôh. Lazar, ñu ƀu hmâo hơget hơget ôh, ñu dŏ pơkôm pơ sang pô pơdrŏng anŭn. Ñu mơhao dŭm aru djah lĕ trŭn mơ̆ng grê pô pơdrŏng anŭn ƀơ̆ng huă. Samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi pơpha brơi kơ ñu ôh. Samơ̆ Lazar, ñu ƀu hmâo hơget hơget ôh, ñu hmâo anăn Lazar. Laih anŭn anăn ñu anŭn jing ơi Abraham ăt hơdơr kơ anăn ñu mơ̆n. Laih anŭn, pô pơdrŏng anai, ñu jơnap, hơdip amăng tơlơi jơnap, sum yô ao hiam, ƀơ̆ng huă jơnap rĭm hrơi. Kăn kơ Lazar ƀu hmâo hơget hơget ôh, sum tơi, ao tơi. Tuč kơnuč anŭn abih bang mơnuih djai. Djai abih. Mah pơdrŏng ăt djai mơ̆n. Mah rin ăt djai mơ̆n. Anŭn. Samơ̆ pô ƀu hmâo tơlơi juh alum ôh, jing ñu dŏ amăng tơlơi mơak, dŏ hăng prin tha Abraham. Anai pô pơdrŏng, ñu dŏ amăng tơlơi tơnap ñu. Hăng anai yơh, ñu jing, ñu yơh pô rơkâo Lazar brơi kơ ñu. Anŭn: Ơ ama Abraham, pap ñai kơ kâo đa, pơđar bĕ Lazar djru hơjung čơđeng amăng ia, hăng pơrơot brơi jơlah kâo. Ñu rơkâo sĭt ia đôč, hăng rơkâo hăng pô ƀun rin hloh lĕ jing Lazar. Anŭn yơh, tơlơi ƀing ta ƀu lăng ôh kơ gŏp ta. Anŭn yơh, tơlơi anŭn ta pơmĭn glaĭ. Kiăng kơ ta thâo lăng kơ gŏp ta nanao. Hăng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua gum djru kơ gŏp ta nanao. Ƀu djơ̆ pơmĭn kơ ta pô đôč ôh. Laih dơ̆ng amăng tơlơi anai lĕ, kâo hmâo tơlơi nao pơmĭn tui anai. Yêsu Khua kah hăng ñu laĭ amăng hră Pơƀuh Pơrơđah, ñu dŏ ƀơi bah amăng hăng poh sang ta. Tơdah ta pŏk brơi ñu, ñu laĭ ñu amra mŭt ƀơ̆ng huă hrŏm hăng ta, dŏ hrŏm hăng ta, dŏ hlâo amăng sang ta anŭn yơh. Samơ̆ ta pŏk mơ̆ brơi kơ Yêsu Khua? Ƀôdah kah hăng Yêsu Khua, kah hăng Lazar anai, dŏ pơkôm ƀơi anăp sang ta, hăng ta ƀu lăng ôh kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua jing pô ƀun rin hloh. Yua anŭn yơh, Yêsu Khua ñu laĭ, tơdah gih čơkă tŭ hăng pap ñai kơ pô anet hloh amăng ƀing adơi ayŏng kâo anai, jing gih čơkă tŭ kâo pô. Yua anŭn yơh, ta gum djru brơi kơ gŏp ta, ta gum djru brơi kơ pô rin, jing ta gum djru brơi kơ Yêsu Khua. Ta pap ñai kơ ƀing pô dŏ sang mơnă, ta nao čuă bir tir hăng ƀing yu yuam duăm ruă, jing ta čuă bir tir hăng Yêsu Khua pô mơtam. Yêsu yap tui anŭn. Anŭn yơh jing hmâo bưng ai kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mơak pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.